Hallelujah. Hallelujah. Lianngannak le sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Tuzan caan ah Pathian thawngṭha rak i hrawm khomi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Asini ahcun tuzan ah nannih he i ruahṭi usih tiah hika kai thimmi Bible cacang kha Genesis dal hlei dal 30 le cang 20 le cang 4 hinak in cang 20 le cang 9 tiang kha ka van rel ding in ka ka ṭialmi a si natein Genesis 22 in 32 tiang tu kha a si lai le a karlak ah rel ding kha a van sau lai ca tu ah khan 24 in 29 tiang lawng kha ka van rel la. Cun mipa pakhat nih khuadei tiang a hun paih. Mipa nih cun ka tei kho ti lo ti kha a hmuh tikah Jakob cu a khel ah a thongh i an i paih lio ah cun Jakob cu a khel ruh a pelh. Mipa nih cun ka thlah khua a dei deng cang a ti. Sihmanhsehlaw Jakob nih cun thluachuahnak na ka pek hlan lo ahcun kan thlah bal lai lo tiah a leh. Mipa nih cun na min ahodah a si tiah a hal i Jakob nih cun a leh. Mi Jakob tiah a leh. Mipa nih cun na min cu Jakob a si ti lai lo. Pathian zong na paih, minung zong na paih hna i na tei hna. Cucaah na min cu Israel a si cang lai, a ti. Jakob nih na min ka chim tiah a ti i asinain anih nih zeicahdah ka min cu na ka hal a ti. Cun Jakob cu thluachuah a pek. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan caan ah a tlangtar bantuk ka van duhmi cu kan thlah bal lai lo ti kha si. Jakob nih cun zeitindah a ti ti si ahcun thluachuahnak ka pek lo ahcun kan thlah bal lai lo a ti. I kha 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 Jakob nih Bawipa he an i paih lio i ai hammi thluachuah a si. Thluachuahnak ka pek hlan lo kan thlah bal lai lo a ti le tuzan caan ah hin nang le kei zong na thinlung tein Bawipa kha rak sawm ve tuah, kan thlah bal lai lo ti i tlang ka tar tikah hin nang zeizawn thla Bawipa na paih ve la le Bawipa kan thlah bal lai lo tiah na rak i tlaih chih ve mi na rak i seh chih ve mi a si la timi te kha hika na nunnak ah thlacam bu te he Bawipa kha rak sawm ve tuah ti kha hika hmun hin ka van in sawm i Jacob kong kha kan kan theih lengmang cang bantukin van chim awk khi tampi kan ngakchiat lio in cawnpiak lengmang mi a si ko caah khan tampi a background kha kan van zoh ti lai lo i hika ah hika zawn te a van can hlan Jacob nunnak a lamtluan a tawinak in van zoh a si si ahcun Jacob cu a chuah hnu cu chim lo, a nu pa chung bak in a u kedil bak i tlaih in si ka lo maw cu Bible ca ṭialnak ah khan a u kedil i tlaih bak in a chuakmi bak khi a si. I cu cu lawng si lo, an van tlangval ciammam le an van tlangval hrawnghrang zongah zei hla si ti si ahcun fatir sinak, fa upa sinak ro co ding kha a upa tiangin zei kan ti la, tisop a ti kha mu, tisop a ti le kanmah le cun buti hei ti ko si, tisop tinak cun mino kan ca cun buti kha a fawi deuh la dah ka ti. Ma cu cu ma cu cun dakaw a u kha a rawl ṭam tuk le u le nau cu kha na rawl rak ka pe ve ti cun hei pek ding si ko cu, a ngian a ṭhat khawh ning cu zei la si ti si si ahcun na fa, fa, fa upa sinak na ka pek lawng ah ti bak kha si. I an ka zawn te hin van zoh ta usih ti ka duhmi cu fa upa sinak ro timi te hi, covo te hi Bawipa nih hin cathiang kan zoh tikah hin upa sinak covo te hi a rak pekmi hna um le cu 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 covo te cu zei hla si ti si ahcun a pakhatnak ah Genesis dal sawmi le dal kua cang thumnak ah kan hmuhmi cu unau rual ah hin chungkhur khar lakah unau rual ah hin chungkhur khar ah lutlai bik kha an si la ti si. Bawipa nih mu fater simi kha, fa upa simi kha a pahnihnak ah a timi cu pa le nih Laimi nih ro kan i pek ah khin fahniang kan pek tawn hna khi aw. Israel ah cun zei hla si ti cu cun fa upa fater bak kha ro na pek la ti si. I cu ro hmanh ah hin double bak a si la ti si. A unau kha a unau let hnih bak in fa upa nih hin a co la ti kha Deuteronomy 21 17 nak zawn ah fa upa covo tinvo timi ah khan ro ah khan Bawipa nih a rak chiahmi hna si. Macun a pathumnak ah zei hla si ti si cun number 17 in number pariat 17 in 19 zawn na hei zoh a si si ahcun zeitindah a ti ti si ahcun fater cu Bawipa nih keimah ta bak an si la ti si. Hrin hmasa mi cu Bawipa nih keimah ta an si ti, Bawipa ta bak an si. Bawipa ta an si i cu Bawipa ta simi cu a tlangbawi rian ah khan thianhter an si ko. Le cucaah number dal riatnak 17 in 19 hrawng na van rel ah na van hmuh dingmi cu zei a si ti si cun Levi kha fa upa sinak ro a pek kha. Cu ruangah cun a timi cu Levi cu miphun miphun Levi miphun cu fater ah Bawipa nih nan thianter hna lai ti. I zei ruangah ti cun a ruang zong a um ve maka cu ramcar chung i an cawlcanghnak khoih in Bawipa nih a timi hna kha chim lengmang mi a si ko caah khan a chungpi kan lut ti lai lo. Le cu caah cun fater cu zei a si ti cun Bawipa nih amah ta bak ah ai hammi hna tlangbawi rian a rian ṭuantu ding in a thianhtermi hna kha an si. A palinak ah cun zeidah a si ti si cun Genesis dal 22 cang 18 ah cun zeitindah a ti ti si cun vawlei cung miphun vialte sinah hin thluachuah phurtu Bawipa Abraham, Isaac, sikal Isak thluachuahnak na pek hna bantukin kannih zong hi thluachuahnak kan pe ve tiah miphun vialte nih thluachuahnak halnak min ah an hal la phun ah an i ham la ti bak kha a si. Cucu cu fa upa sinak fater sinak nih a comi covo vialte ro vialte kha si. Cucu bak cu dakaw Jacob nih zeitindah a ti cun a u Esau ka rawl ṭam tuk a ti lio te ah khan na fa upa sinak ro na ka pek lawng ah tiah a ti. I kha khatluk i a sunglawimi covo vialte tinvo vialte kha a u Esau zong nih a theih ko na tein or duh ruangah si ka lo maw or ruangah khatlei ka si cun pumsa diriamh duh ruangah diriamhnak le pumsa khi cikkhat diriamhnak te ah or riamhnak te ah upa sinak bak kha a zuar ko. I cucu cu a zuar i kha kha tikah kha lawng kha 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 a zuar na tein a tak a tlinnak kum kha cu caan saupi ai roh rih mete. Kha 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 a pa nih kha ti ka thi deng cang. Cucaah cun a u Esau cu a timi cu kha ram sa sa ka tuah piak law thluachuahnak kan pek la ti bak a si. A pa Esau nih a u eh a pa Isak nih Esau fa upa sinak thluachuahnak kan pek viar la ti atu ka chimmi thluachuahnak vialte kha kan pek la ti a ti. Sina belte in ai thupmi biathli cu or pumsa duhnak voikhat diriamhnak in a nau sinah khan a rak zuar dih cang. Bawipa nih a philh lo. Bawipa nih a philh lo. Cucaah cun khatlei hen Jacob nih a u thluachuah a fir kan ti ko nain a ngaingai taktak ti ahcun a u nih a rak zuar hmasatmi a si kha. Si ko lo maw cu? I kha tikah khan a nu le Jacob cu kan theih cang bantukin an i tuai ciammam le a u thluachuah kha a fir kan ti ko lai cu mu. Cu ti cun a upa kha lungfak tuk le ka thah la ti bak kha si le ṭih tuk le a zaam ti kha si. Hoi ka thla zaam ti cun a pu Laban sinah a zaam. A pu Laban sinah a va zaam. A kal pah ah khan zei kan ti la Bawipa nih lam cung lampi a ih lio ah khan Bawipa nih van a mang ah Bawipa nih vancungmi kha van ah khan hlei kha ai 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 zai lo van in vawlei kha hlei hla kha ai thong ciammam cu ahcun vanmi an ṭum an kai le Jacob nih a timi cu hi hmun hi hmun thiang pei a si hi Bawipa hi hmun ah hin ka chuak le dam tein ka pa ram hin a ka hruai si ahcun nangmah cu kan thangṭhat lai ka Pathian na si lai ti a ti kha aw bia an i kamnak zawn Bethel ti tiang a saknak zawn kha a kal pah lam ah kha kan hmuh i cuticun a pu Laban sinah khan a va phan i a pu Laban sinah kum zeimawzat a um hnu a rak kir I cu a rak kir ahcun zeitindah a si ti si ahcun a pu Laban zong kha zeimawzat kha a va hlen ve rih hoi. A saṭil zeimawzat zong kha khi thingte a ṭialter ti si kha aw. A idea zong hi a ṭha tuk mi a hlen dan hna zong hi ka ti ka khuaruah bak i har. A ṭialter le mah kha kha a sawh le ma cu khawh cun khata khan do atu kha a pu he bia ne kam a ṭial hrisat tete cu nangmah ta sala ti si kha kha a ṭial hrisat mi te vual vialte kha a van i lak te khan a pu nak an a rum deuh a van i can tikah khan a pu le zei a nupi a pu le pawl nih thah tiang an an duh kha mu an thin a hang tuk kha mu i kha tikah khan bawipa aw a rak ra mi cu zeitindah a ti ti si cun na pupa hna na rualchan hna ram ah khan kir cang na sinah kan umpi la ti a ti le bawipa aw a theih bak in ram lei ah a kir ai tim a ram ah a kir ai tim silo ai thawh ai thawh i kha ai thawh tikah khan zei a cang timi zawn te kha atu kan von relnak zawn te hi a si zeidah a cang ti si cun Jacob kha a lai bak ah a um cang a kir a si si ahcun a pu Laban le a pu le pawl a nupi ṭa le pawl nih khan kan saṭil vialte an kan fir piak ti a si le an thin a hang tuk thah tiang an ngamh cang kha a hmai le ka va lan la tiah le a u Esau fa upa sinak ro vialte a chuh dih cangmi a u Esau cu a ralkap zali he amah don ah an ra ton awk ah an ra ti cu a thir bak in a thir cang zeitluk in dah a ṭih ti si ahcun a nupi le a fale Leah le a fale kha a hmai ah a kalter hna a hnu ah Rachel le a fale kha a kalter hna le amah lawng te kha dawh a hnu ah a rak tang ti si cu. Khuaruahhar ngai si pa pawl hi thi hi cu nupi le hi kan in dawt hna kan in dawt hna nan ti le a taktak ah hin cun ralsa nan rak kan tak lengmang ko. Khuaruahhar ngai ngai si. Kan na hi kai US ah hin zeitin dak nan si ve van tuak hmanh u mu nu le na pasal nih kha takhan an tuah ve dek mu. Kanmah Denmark hi holh cu ka hei lat ngai le ka theih tikah khin inn chung ah hin cun vei bak an si ko cakei cakei hmanh ah ke tial thau lei sialam lei khi bual peng cing ke tial an ti ca ca pa te hna nih man chim na sila khen ngai la ta ka ti cakei hmanh ah ke tial mi ke an kan ti le chian dai bantuk an kan zuan hnawh cang ahcun a kham te kan i kham lo thir te ba khan kan thir cu mu eh te bakhan an van kan fial le zung ah khin thil pakhat khat catlap pakhat khat tangka kong ah maw zung lei catlap pawl kong ah a tlamtlin lo a si si ahcun an van chuah bakin an pa le cu khazei maw khi holh zong a thiam lo mi thinhan zong a thiam lo mi te khin tete kan an khui lan dir na wan i chim na wan i chim an ti hna cu ka zoh nan ka ai an puan ko ning in vial ah le cakei mirang hmai ah le khazei maw vai zei kan ti la holh hmanh ah thang holh a thiam lo bantuk san tete hin nan i umter la ka hei ti hna le pa le khen tam ngai khi mu khi bantuk pawl khi tete khen nan um la cu bantuk phun cu si ve rua dah ka ti biatak biapi pa hin cun hmai ah nan kan tak lengmang le cu ve bantuk cun Jacob zong hi a nupi la fale cu hmai ah ralsa tak bak na ta tar ko hna ai fiang ko mi cu Jacob Esau rak ra la le a thin a hang tuk cang ti si cu a ka thah la ti khi si cang cu mu ka nupi le ka fale that hmasat hna seh ti khi si ko la kai ti ko kei cu a thin hnem tu ding ah hei thlah ko hna na tein an hnu lei ah a tang i zeitin thlah ti ti si si ahcun amah lawng kha a ti amah lawng kha a hung tang ti i amah lawng cu a tang i cu a tan lio ah cun atu i Bible kan van rel mi ah khan ka van lut cang lai i cu a tan lio ah cun mipa pakhat nih zan khuadei tiang bak a hon peih a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mipa pakhat nih zan khuadei tiang bak a hun peih a ti. I zei ruang thlam hi Bible cacang hi ka van i thim ti si ahcun tu zan caan ah hin Jacob a nunnak ah tu zan caan ah hin kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ah hin hi a nun in thil phun li cawng hna usih law kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar kan hlannak zong hin nangmah le keimah zong i tlaih ve hna siu ti ka duh caah Jacob nun hmang in tu zan caan in thazaang hla hna usih tiah tlang ka van i tar i hi amah kong hi ka van i laknak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hnu ah a hong tang i zei kan ti la mi pakhat nih zan khuadei tiang mipa pakhat nih zan khuadei tiang a hun pei a ti. Zan khuadei tiang a hun pei a ti. Jacob cu a pakhatnak ah an nun ah zeithla kan hmuh ti si si ahcun a lung a sau i Pathian nih zei kan ti la khi a lung a saunak kha lungsaunak tiah kan ti lengmang mi hi Bawipa nih thaw a chuah zungzal ti kan hmuhnak bak ah ai cang. A lung a sau tuk khuaruahhar bak a si. A thik cun tuzan caan ah hin kan thinlung dihlak in Bawipa hi kan sawm i lungsau tein amah program hi kan hngah peng ko a si si ahcun Bawipa kutcak hi kan nunnak ah ai phuang zungzal ti hi Jacob nunnak ah tuzan caan ah kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lungsau tein Jacob nih mipa pakhat kha a peih ko. Rak ka thlah ti zongah a thlah duh bak lo. Lai zeitluk i peih ṭhawng kan ti lo rung lian ceu. Ai peih ah khin mi nih pa zeizah thlah ai peih khawh. Mani hal ta tuan hau siu lo mu. Mi nih pa zeizah thlah ai peih khawh vei khat kha mi nih pathum ti ma kha peizah mi a van teng hna kha a tha sau le sau lo cu ka van thei lo le mu. A ti hrawng hrang ka si hi ka han lai paih hi kan um cio lai mi nih cun kan uar ngai ti paih ah khin zeitluk in dah khi tha a dit minung panga hrawnghrang an tai han an chei ti ṭung lo pahnih hmanh ah pei an tha dong mi minung tam tuk an um khi pakhat hmanh a chei lo mi tam tuk an um cu cu tluk bak a sinaten Jacob nih Pathian cu zan khuadei bak hi a paih ko zeitluk in thla a tha a bat lai a awk bak hin dah ai awk ko la tiin ka ruah zei ruang thla si hnga ti ka ruah tikah hin a lung a rak dong tuk ti kha ai fiang cang Hnulei ah le kir khawh si ti lo hmailei kar le a ṭih le a karlak ai tenh lio ah hin Bawipa lo cun ka si kho lo tiah a fiang tein ai hngalh caah hin Bawipa kha he tiah lungsau tein thluachuahnak ka pek hlan lo kan thlah la lo tiah le ai tlaih peng. Cucu nun cu tu zan caan ah hin nangmah le keimah nih i cawn lo awk hrimhrim a ṭha lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pakhatnak ah Jakob nun ah zeidah i cawn vai thazaang lan hna usih ti ka duhmi cu Jakob cu thlarau biathli a theihnak ah hin tuzan caan ah a nun in thazaang la hna usih ti ka duhmi a si. Jakob cu thlarau biathli a theimi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih a chawnhnak le a hmuhsakmi hi a theihthiam. Khuaruahhar a si. A u Esau sinin a zam ah khan atu ah ka van chim bantuk khan lampi i a ih zan a mang ah vanmi an tum an kai a hmuh tikah khan a zan ah mang te hna cu mang te hna cu tiah a ti bak lo. Zan ah cu mang te hna cu tiah a ti lo. E hi hmun hi a thiangmi hmun pei a si hi a ti le Bawipa sin bak ah biakamnak a tuah colh ko. I tuzan caan ah hin kan nunnak hin ka ruat ngaingai. Zeitindah ti si si ahcun caan tampi cu mu nangmah na nunnak zong han van i ruat ve hmanh. Mang te hna cu na ti caan khi a tam tuk ve la dah ka ti. Voikhat ah Khrihfabu khual kan tlawnnak Khrihfabu pakhat ah thawngṭha bia ka chim i thawngṭha ka chim lio ah Bawipa Bawipa nih a ka chawnh ka van ti bak ah khan ah a ti le e ti ka ngai kai lawm Bawipa nih a ka chawnh tiah ka van ti le tlawmpal bak ah a ka chuah tak diam ko a lawi ko a lawi ko le kan i theih ngai mi kha a si i ka ti mi cu ziah na ka lawi tak ka ti ziah na lawi ka ti le ah vei mu deiku Bawipa nih a ka chawnh na van ti bak ah khan a ti Bawipa nih na ka chawnh a ka ti bak khan ah nihin ah Pathian nih minung hi chawn hlah ka ti le Vai ahcun ka lawi ko. I zei kan ti lam khi Pathian ka zumhnak he khan khatiang kha ka cohlang kho lo le lawi tak ko ai ka ti le zia Pathian nih chawnh lo cun an kum an um hnga tin na ruah ka ti le ah Bawipa nih cun nihin ah cun an kan chawn ti lo cu ti a hei ti le i Pathian chawnh kan timi kha zeiti khin dah kan hei cohlan cio mu i cu i ka nunnak a rak ra ngaimi cu ka timi cu zom Nu le pa nih hin fale a chawn lomi kan um hnga maw ka ti. Na fa hi na inn na lo bak ah a um lo zongah na fa hi chawn lo na um kho maw ka ti. Na fa a si caah hin na inn na lo a um pek a um lo pek ah na fa a si caah na chawnh peng a si ko lo maw? Cun nu le pa hmanh khi van van i zoh cio hmanh usih law ti ko. A cheu kan fale a tlamtling lomi an um i A hna a chetmi maw, holh a thei kho lomi maw an um hna. An um hna le khi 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 ah ani cu holh a thei lo le a hna a chet le zeihmanh a hngal lo le i chawn duh hlah seh chim duh hlah seh a timi nu le pa kan um in ka, ka thei bak lo. Ka hmuh chungmi hna nu le pa ahcun mu kha an hna a chet i nu le pa nih an chawnhmi an chimhmi a theih lo zongah an theih khawhnak ding bak in an i zuam le an theih khawh ding tiang le an i fiannak ding tiang bak an i fian khawh chung herh le acting zong an piah ko. An i fian khawh ning ding bak in an chawnh ko hna. An fale an i fiang ve taktak ko. An i fiannak lam kha an hawl. Cucaah cun na fa hi kha bantuk minung siseh law chawn lo cu ma zingzan cun hitipi cu na um sawh ko hnga. Sinha e, na kut na ke tal in na duhnak kha ai fiannak ding cu na chimh ko hnga, na chawnh ko hnga ka ti. Minung hmanh nih cu bantuk ah fale lungput kan neih a si cun van le vawlei a ser i kan nunnak a kan ngei i a kan sertu Pathian kan pa a simi a fale kan simi nih hi a fale a simi kan nunnak ah hin Bawipa nih hin a duh lo ning in kan um kan kal cuahmah lio zongah Bawipa nih an kan hruai ning a aw i kan kal cuahmah lio zongah kan theih ding ning cio in an kan chawn hnga lo maw? Cucu cu na cohlang kho lo maw tiah ka ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cucaah cun tuzan caan ah hin mu Pathian chawnhnak ka ti tikah hin kan nunnak i an kan chawnhnak a aw khi ai dang ve cio cu. A cheu cu mang in a chawnh taktak ko hna cu. Aho atu ka chim cuahmah mi Jacob zong hi Bawipa nih a mang in a chawnh ko kha. Thlarau biathli a thei fiang mi si Jacob cu. A mang in a chawnh zongah mang te hna cu a ti lo Bawipa sin bak ah biakamnak a tuah colh Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ve bantuk cun Samuel zong a si kha profet Samuel zong kha profet Samuel kha a sina belte a hram a thawk tu cun ai fiang ve lo profet Samuel kha. Tlangbawi sinah Eli sinah anu Hannah nih a chiah tikah a ngakchiat lio tein a chiah i Bawipa inn ah a it. Bawipa inn ah a it i zan ah cuticun Eli tlangbawi Eli kha a mit khua kha a fiang ti lo ti si kha mu. Cu lio ah cun Bawipa nih Eli Samuel cu au kha Samuel Samuel a ti le dakaw a va tli le Jacob sinah eh sorry Eli sinah a timi cu ka bawipa hi ka hin ka um zeidah na herh ti a ti cu mu. Eli nih a timi cu ka fa kha Samuel kan chawn lo va kal lo va it ko a ti. A it le tlawmpal ah Samuel Samuel ti le Bawipa nih auh ṭhan le Eli aw na theih le Eli sinah va tli ṭhan le zeidah na herh hi kan ka um Bawipa ti a ti cu. Kan chawn lo va kal vit ko kan au lo ti si. Samuel Samuel tiah Bawipa nih auh ṭhan. A tli ṭhan Eli sinah kan chawn lo ti a i kalter ṭhan. Kha tiang ah khan Bawipa aw a si ti a thei lo kha. Zei ruangah dah Samuel nih khan Bawipa nih a auhnak aw kha tlangbawi Eli aw bakin a theih. Na ruat bal maw hi kong he pehtlai in? Na ruat bal maw? Tlangbawi Eli aw in pei a theih ruangah Eli sinah a va kal lengmang kha. A voi thumnak a kal ahcun tlangbawi Eli zong ai fianmi cu e Samuel hi Bawipa nih a chawnh. A aw a theih lo caah a si ti hallelujah. Ai fian rih lo caah a si ti le atu cu hitin na tuah lai a ti. Bawipa hi ka hin ka um na ti lai ti. Na khup nai bil la Bawipa na salpa hi ka ka um. Na chimna ka duhmi ka chim ti na ti lai ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. A chim bantuk tein Samuel nih Bawipa hi ka han ka um na sal chimna ka duhmi rak ka chim ti lo Bawipa aw theih hram a thok kha. Le cu caah cun zeidah ka chim duh ti si si ahcun Samuel a autu aw kha Pathian aw a si i Bawipa nih a au ko natein Eli aw bak in a theih caah hin hika hin zei kan ti la thazang i laknak tampi a ummi cu Pathian nih an kan chawnh tikah hin mu kan hngalh bikmi kanmah he kan i yin hni bikmi aw in an kan auh zungzal an kan chawnh zungzal ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Na fa khi zeitluk in hika hin Sunday school kha nu le pa hna kan rak um lo ti Sunday school siangngakchia kan khat hmanh hna seh law ka nu an ti aw te cu minung 500 chung bak hin fiang tuk in na theih la khuaruahhar a si ko lo maw zeitluk i a hlatnak le minung an tam zong ah ka nu a van in timi aw khi pei ka theih cu ka fale nan ka aunak hi Victor aw zong ka theih khawh Monica aunak aw zong ka theih khawh le khoika thlan um hna til ka hawl hna le zeitluk minung tam lak zong a donghnak ah ka va hmuh lengmang hna cu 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 a si cu ve bantuk cun Pathian nih hin mu an kan chawnhnak aw hi nangmah le keimah nih kan theih bal hna khawh ding tein Bawipa nih an kan chawnh peng cu cu philh hna hlah su A biapi mi tu cu Jacob bantuk in Bawipa chawnhnak aw kha zei rel lo in ti. Jacob bantuk in Bawipa nih a kan chawnh ti thei le cangka ten Bawipa zeidah na duh Bawipa zeidah hi hmun hin Bawipa nih zeidah tuahter a ka duh hnga tiah a thluachuah a hngak thiammi le amah hi hawikom thiammi si ko hna si hallelujah. Cu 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 tu kum kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ah Jacob bantuk in Bawipa aw a theih thiammi a fale si hram hna si ti kha kan sawm duhmi hna si. Genesis 31 a hme pathum ah cun Bawipa nih na pupa le na rualchan hna ram ah khan kir cang na sinah ka um lai ti a ti la dawkaw bia zong a hal lo Bawipa aw a si hnga maw si lo ti awṭawmnak zong zeihmanh um lo vik vek a ti le ai thawh le a nupi le fale he an kir colhnak a si cu cucaah cun Pathian aw kan theih tikah hin fiannak Bawipa nih Bawipa aw cu ai dang cu Bawipa aw ai dang. Fiang tein na thei ko si si ahcun kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar na hlannak zong i thuk thak hlah. Hallelujah. I thuk thak hlah kalpi ko. Zeitik hmanh ah Pathian nih nangmah le keimah cu mual an kan photer lai lo. Kai fian tukmi cu Bawipa aw ka rak theih ka hin mu keimah zong ka lok a chong ve. Bawipa chawnhnak aw ka hngalh ka hin Monica nu cu a hrut cang e an ka ti caan hi a tam tuk cu. Khi tikhin pei Laitlang zong an um an um le an kal sual cu an ti caan ka ti caan a tam tuk. A caan ahcun keimah le keimah hna hi ka kal sual taktak hlah maw ka ti caan hi a tam tuk ve. Asina belte in kai fian tukmi cu Rom dal riat chungah a fale a fapa ngeihchun hmanh a kan pek a si si ahcun zeizong vialte hi pe lo in an kom hnga ma timi nun hi kai fiang tuk. A fapa Jesuh Khrih hmanh a ka pek a si si ahcun ka mualphonak ding le ka ningzahnak ding le si ka lo maw ka sungzatlaknak ding in Bawipa nih hin ka nunnak ah bia a chim hnga maw ti hi kai fiang tuk. Cucaah cun nan nunnak ah Bawipa aw si ko na timi cu fek tein tlai ve. Bawipa aw si ko timi cu zul ko ralṭha tein hallelujah. A hram a thok ahcun a harmi Jacob nun bantukin a lo lai natein a donghnak a phi chuak a theitlai a ṭha peng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jacob lamtluan hi Bawipa aw a thei i a theih ning in thlarau nih hruai ning kar a hlang natein a tluang a tluang ce cua lo e a tluang ce cua lo e hlennak zong a tong ve ko harnak zong a tong ve ko ṭihnak zong a tong ve ko phannak zong a tong ve ko natein Bawipa aw kha ai tlaih peng tikah a donghnak ah a tlingmi thluachuah cotu ah Bawipa nih thlua a chuah ko a hruai ko. A pahnihnak ah van zoh hna usih ti ka duhmi cu Jacob a lungsaunak hi a si. Jacob a lungsaunak. Sehchihnak a neihmi nih hin Bawipa thluachuah a coter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah hika i ka van rel bantuk khan mipa pakhat nih zan khuadei a paih le cu a paih i ka thlah ti a ti zongah a thlah duh bak lo kha. Zeitluk tiang dah a si ti cu cun mipa nih khan hika a khel hi a phelh ti kho a thongh a thongh ti cu a thongh ka tei ti lo ti a thei la a thongh ti si cu a thongh le a khel a pelh le ti a tang cami kan van rel mi ahcun zeitin la ti ti cu Israel tefa hna nih hin khel bo cung i a ummi tit an ei lonak hi a si ti si cu zei ruangah Jacob kha a thongh caah khan a khel tit cung hi kha kha ruang khan a khel a bo le vai Israel pawl nih hika khel cung tit te hi an ei lo ti si cu hika ai tial ning ah mu a thongh zeitluk in dak a hei bai lai ai tlaih a thadit sala a kel bai sala a thlah maw ti cun a thlah bak lo a lungsaunak ruangah dawh Bawipa thluachuah a co cu lungsau timi sehchih kan ti lengmang mi khi a si cu Bawipa nih sunparnak co ko seh a ngaingai ti ahcun mu Jacob nunnak van zoh lengmang ah hin nangmah le keimah ve bang thluachuah hmuh tlak a si maw ti si cun thluachuah hmuh tlak cu a rak si ve ruam lo hi zei ruangah a nun lam thluan zoh tikah hin mihen thawi rumro in dawh a rak kal ve ko hi mi va terh rumro in dawh a rak kal ve ko hi asina belte in biapi pa dirhmun a phak tikah Bawipa a thlah lonak nih Pathian thluachuah a coter. Hallelujah. Nihin ni ah hin nangmah le keimah zong hi tuzan ah thazaang pe ka van duhmi cu zei hlah si ti si ahcun na nun ka nun hi zei ah thla ai tenh ve. Tuzan caan hi Jacob bantuk in hnu zong kir kho lo hmaizei hmailei fan zongah lungre a thei in a lai ah minung pa zeizah dah tuzan ah kan i tenh ve. Hmailei lam a pitmi minung pa zeizah dah kan um. Tliknak ngei lo in a dirmi minung pa zeizah dah kan um. Zamnak hmun zong ngei lo, dornak hmun zong ngei lo, fu pan dingmi minung zong ngei lo. Ani ka fu pan ahcun ka mual a pho chinchin lai. Ani sin i ka thinlung ka, ka ṭhum a si si ahcun a, a ka chim la le mi nih an ka theih dih ko lai. Kan tam ka lo mu cu. Hika chung i kan rawnmi hi a tam tuk. Ṭihphannak, nun retheihnak, ngaihchiatnak, lungfahnak in kan nun hi ti ai paimi thil hi a tam tuk. Chunglei nun ai paimi thil a tam tuk, ai paimi thil a tam tuk. Ṭihnak le phannak in Jacob bantuk in nun ai paimi thil a neimi tampi kan um tu zan caan ah hin. A hlei nih hika biakinn a rak rami nangmah le keimah zong hi kan si ko men lai cu. Tu zan caan ah YouTube in thawngṭha a rak ngai dingmi minung zong khi an va si te men ko lai cu. Cucaah cun tu zan caan ah thazaang pe kan duhmi hna cu Jacob nih lungsau tein lungdong loin Bawipa a tlaih bantukin tu zan caan ah hin na dirhmun te ah khan hnulei zong kir hlah. Zahan zan ah Bawipa thawngṭha ka ngai le a yu ṭhan ko ni khan a ka chia tuk le. Yu ṭhan tim hlah. Atu kan yu ṭhan lengmang ruangah pei Bawipa thluachuah kan co ding tluk in kan co lo cu. Ke le vor ah pial hlah ti hoi le kan pial kan pial kan pial le kan tlau le kan tlau deuh chinchin cu khuaruahhar a si. Le cucaah cun a biapi tukmi cu thlarau ramkar kan hlannak ah hin hnu kan tolh lo ding hi a biapi tuk. Hmai kan fonh i ṭihnak i kham hmanh sehlaw cu ṭihnak lonh ahcun dawh Bawipa thluachuahnak hi a um zungzal cu hallelujah. Zei ruangah dah kan hmai ah ṭihnak ai kham? Zei ruangah thla kan nunnak ah hin thil pakhat le pakhat kar i ai tenhmi nun bantukin kan um zungzal? Zei ruangah ti si cun Bawipa nih kan hmaika a chiahmi thluachuah hi kan co la ti hi pei kan ral Satan nih cun a rak phan tuk cu. A phan tuk ruangah kan hmaika a si kho lo ding thil hi a khammi a tam tuk. Sina belte in Jacob nih cun ai fiang tuk hallelujah. Lamdang a um ti lo Pathian sin ti dah lo cun hi ka paihmi pa sin ti lo cun luatnak a um ti lo ti hi ai fiang tuk. Tu zan caan ah nangmah le keimah zong hi mu Pathian sin ti dah lo cun kan thilrit kan zeizong vialte ṭhumhnak hmun taktak kan nei lo hi. I dornak hmun taktak kan nei lo. Zamnak hmun taktak kan nei lo. Hallelujah. Daihnak kan conak ding taktak kan nei lo. Cucaah cun tu zan caan ah thazaang kan pek duhmi hna cu Jacob bantuk hin Bawipa ka chungkhur khar hi thlarau in Kan dam hlan paoh cu kan thlah lai lo. Hallelujah. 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 A biapi tuk nu le pa hna a biapi tuk. Minung pa zeizah nih dah thlarau in kan dam hlan lo Bawipa kan thlah la lo ti nun kan nei lo. Kan neih lo ruangah pei kan fanu le kan fapa an ruah thluahmah hi. Tuzan caan ah zei ruangah na lung a sau lo ruangah a si ko. Na nun ah teimak nun le sehchih nun na neih lo ruangah a si ko. Kan nun ah hin mu kai seh chihmi nun ah hin nihin ni tiang hin Bawipa thluachuah ka co lomi a um rih lo. Nangmah zong i seh chih ve hmanh. Zei thlan ah i seh chih ve la kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar na hlannak ah hin. Atu hi zarh hnih kan kal cang i nang zeidah na nunnak ah kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar na hlannak chungah zeidah nai tlaih peng ve mi a si. Zingka rian ṭuan ka kal hlan ah nazi cheu thla ka cam ta lai. Bible ka rel ta lai. Ka ih hlan ah nazi cheu thla ka cam ta lai. Bible ka rel ta lai. Nithum ni zan chiar te ka dam ko ahcun pumh ka tlolh lai lo. Hallelujah! Hallelujah! Kut bengnak kan Bawipa kan thangṭhat ta hna lai khuaruahhar bak a si. Bawipa nithum ni zan hi kan i pumhnak biakinn hi minung kan khah dih i i tlum lo tiang na lian ngan na sunparnak na thangṭhat awnak na thangṭhatnak aw hi hi inn di chung a thal hlan lo tiang na hmaika kun le thlacam ka ngol lai lo. Hallelujah! Nang zeidah nai seh chih ve? Nang zeidah nai tlai chih ve? Bawipa kan thlah la lo hi ka thlacamnak na ka leh hlan paoh cu na hmaika ka khup kai rih ko lai. Bawipa kan au rih ko lai ti ko hna usih. Bawipa ka fanu ka fapa nih na dawtnak an theih hlan lo paoh hi cu na hmaika ah ka khup kai bil rih ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrihfabu ah revival nganpi kan cohlan lo. Khrihfabu ah revival a al bak in a almi kan cohlan lo. Bawipa na hmaika ka kun rih ko lai. Bawipa na sinah thla ka cam ko lai, kan ngol lai lo, kan thlah lai lo, ka ngol lai lo timi nun kan neih lawngah pei cu thluachuah timi cu kan co cu. Nang le kei cu kan phak hlan ah pei lam tan in kan kir tak lengmang cu. Kan i ngol tak lengmang. Cu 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 a ngaingai te cun Bawipa nih hin mu a fale hi thluachuah co lo ding in kan nunnak lian am kan siang lo. Thluachuah a coter hi an kan duh Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lungdong ding in an kan khamtu hi Satan a si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kan miphun nih luatnak an hmuh hlan lo. Kan miphun nih teinak an hmuh hlan lo. Kan miphun Pathian na si hlan lo. Bawipa na hmaika kun in thla ka cam ko lai ka ngol hla lo. Cucu sehchih nun cu Jakob nih kan thlah bal lai lo tiah a ti le ai sehchih nun nih thluachuahnak a coter bantukin tuzan caan ah nangmah le keimah zong cucu cu i cawn hna usih law kal ve hna usih. A hlei in kum thong hnih le kum kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ah hin i tlaih chih ko ve hna usih, kan thlah bal lai lo timi nun he Bawipa hi tlai ko hna usih ti hi tuzan caan ah kan sawm duhmi hna a si. Chanrelnak kuat cauk pahnihnak dal 15 caang sarihnak ahcun zeitindah a ti ti si ahcun nannih cu nan lung ṭhawng ko u a ti. Nan kut kha derter hna hlah u. Zeitindah nan rian cu man a nei lai. Nan ṭuan man cu nan hmu hrimhrim lai ti khi a si. Chim duhmi cu Bawipa kha na thlah lo peng i na kut kha derter hlah, ṭhawng ko, na lung ṭhawng ko, na tha ṭhawnter rih ko. Bawipa hmai khan na lung dong bak hlah, ṭhawng ko. Cuti i na kal peng ko si cun Bawipa hmai na kun man kha na co hrimhrim ko lai tinak a si. Bawipa nih sunparnak co seh. A pathumnak ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Jakob Pathian, Jakob Pathian zong na pei, minung zong na pei i na tei hna. Pathian zong na pei, minung zong na pei i na tei hna ti a Bawipa nih a thangṭhat. Hallelujah. A si nih cun Jakob nih hin aho kha pei ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Zia Pathian zong na pei, minung zong na pei ti a ti. A peihmi kha minung pakhat lawng a si lo ma ai. A si nih a zei ruang Pathian nih Pathian zong na peih, minung zong na peih ti a ti ne. A chim duhmi cu hihi a si. A chim duhmi cu Rom dal sarihnak zawn ah hin zeitindah kan hmuh ti si ahcun Rom dal sarih caang 20 le caang hnihnak le caang 20 le caang thumnak kha ka van rel hmanh lai. Ka chung ka chunglei minung cu Pathian phun ah khan aa lawm a ti. Sihmanhsehlaw ka chungah hin phun dang a rak um ve kha ka hngalh a ti. Cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi paoh a rak dotu kha a si. Cu phung nih cun ka pum cung i rian a ṭuanmi sualnak phung sal ah khan a kan ser, a ka ser. Hi kan chungah hin Pathian le minung mihring sinak kha ai pai peng a ti. Pathian duhnak Bawipa nih a ka pekmi Pathian thlarau nih cun a thil ṭha kha a duh e ti. Sena belte cu ka chunglei i phun dang pakhat a rak um ve mi nih khan a duh lo le a rak pei lengmang ve. Thil ṭha tuah piak kha a rak duh lo. Thil ṭha nih hi nun hi kar a hlanter kha duh lo le a kham lengmang ve. Chim duhmi cu na nun kan nunnak hi nifatin ai paimi a um ti si. Tuzan caan i biakinn rat le rat lo hi nai pai ka lo maw na rat ah khan. Ai ka re thei na ti ka lo maw? Ai tu zan te cu i din ko ning na ti ka lo maw? Ai pai peng cu. Kha ai pai peng mi Jacob khi a ngai ngai te cun thil harsa a ton paoh ah a hrial i a zam tak mi a si kha. Mi a zam tak Thil pakhatkhat a harsami a ton tikah a zaam. A US hau nih tha ka tim ti a theih le a zaam. A pu Laban le a nupi ṭa le pawl nih than ka tim ti a theih le a zaam. Esau nih a ka ton cang la ti a theih le cangka tein a hnu le kir tak a zaam. Bawipa nih zei ruang thla a khel hi a thongh piak a beiter timi hi discussion kan tuah i cu lawng si lo hi ka ah hin scholar kam theologian pawl nih an van tial mi ahcun zeitin thla an ti ti si ahcun zei ruang ti si ahcun Jacob cu thil har a ton paoh ah a zaam tak lengmang a hrial tak peng caan Bawipa nih a khel a phelh mi hi zaam kho ti hlah seh a tinak a si an ti. A khel bei mi can thli kho ti lo cu si ka lo ma cu a ṭhawng ti lo cu a ṭhawnnak kha a phelh. Cucaah cun Pathian nih hin mu kan minung sinak ṭhawnnak hi dawh phelhpiak an kan duh cu. Zeica dingah a thluachuah kan conak ding caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Jacob a nunnak ah Pathian nih fiang tuk in a nunnak ah amah nih ai tei lawng kha si loin Bawipa nih a thangṭhatmi bia a van confirm piakmi cu zei a si ti cun Pathian zong na paih le minung zong na paih. Tuzan caan ah hin kan nunnak ah hin Pathian lawng pai hlah usih. Kan mihring sinak zong hi pai hna usih ti hi Jacob nunnak nih an kan cawnpiakmi a si. Ka huam lo, thil ṭha lawng te a rak dotu mihring sinak hi Bawipa nih do hna seh ti kha si ko cu. Hallelujah. Cu kan rak doh taktak lo le cu kan tei taktak lo ahcun Bawipa nih tinhpiakmi thluachuah kan co lo. Nunnak ah hin luatnak taktak kan co lo. Ṭihnak chungin kan luat kho lo. Fahnak chungin kan luat kho taktak lo. Kan zamnak hmun ah hin a caan a pha le ṭihnak kan phak paoh in kan rak zam ṭhan peng ko. Sining ai khammi kan hmaika ai khammi thil um paoh ahcun kan kir tak peng, kan hrial peng. Bawipa chimna caan kan yu ṭhan peng. Cucu nun ahcun Bawipa nih kir ṭhan an kan duh ti lo. Cucaah cun kum thong nih le kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ah hin a kir ṭhanmi si hna hlah usih. Hallelujah. Kan hmaika ai khammi hi Bawipa nih tei hna seh ti an kan duh ti hi thlarau mit in i fiang hlah usih. Thlarau hna nih fiang hna usih. Hallelujah. A har deuh deuh ahcun ka thluachuah a tam deuh deuh ti kha fiang ko hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na nunnak ah huam lo dingin an khamtu a um deuh deuh. Bawipa nih a ka chiah piakmi thluachuah a ngan tuk ruangah pei Satan nih ka co lonak ding caah ṭihnak phannak le huam lonak le thathutnak in rian a ṭuan hi ti hi tuzan ah i fiang hna usih. Tho la thla cam ti ra ko lo ma kha Bawipa aw kha. Sinatin zei hlah si ai ka tha di tu ka tha di tuk voi khat na theih lai voi hnih na theih lai voi thum na theih lai voi li na theih lai le duhsah ten Bawipa aw na theih dan kha a din thluahmah la a donghnak ah cun kha thil hna kha normal ah na ruah cang lai. Bawipa nih an chawn lo maw? An chawnh tuk hnga An chawnh tuk ko nain na mihring sinak a ṭhawng tuk. Bawipa aw le a karlak ah nangmah duhthimnak kha tam tuk ai dan cang caah Pathian aw fiang te na hngal kho lo. Bawipa nih a ka chawn ti lo ti hlah usih. Bawipa nih an kan chawnh zungzal. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu nun cu Bawipa nih teiter an kan duh ti hi philh hna hlah usih ti kha van chim ka duh. Cucaah Galati dal ruk cang kua ahcun zeitin dah a ti ti si ahcun cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Hallelujah. Nithum zan pumh zong hi ngol hlah. Midang nih cun ngol hmanh hna seh kan nih nih cun ka ngol la lo tiah ti tuah. Kei cu ka ngol la lo, midang tu kha ka sawm chin rih hna lai ti tuah. Ani hi thla ka campiak la ti ve hna usih. Ani hi kai seh chih ve la ti tuah hna usih. Tuzan na sawm a huam lo zong a hmaizar ah van sawm rih ko. Zei ruangah minung pakhat thlarau hi aw vawlei pumpi zong nih a caw kho lo hi. Thlarau pakhat nunnak dawh Bawipa bia hngalh ding ah na van hruai si kha. Hallelujah. Kan nih cu um ko cang seh ka sawm lengmang la a huam lo le za ko cang seh kan ti. A si lo, a huam caan a um ve te lai. A rian nangmah le keimah kan rian tu a si. Cu nun cun kar hlang ko hna sih ti kan sawm hna. A donghnak ah zeidah thazaang pek kan duh hna ti si si ahcun Bawipa nih Jakob cu min thar a peknak zawn kha a si. Jakob cu Pathian nih min thar a pek lawng si loin thluachuahnak a pek a ti. Na min aho thla si ti a ti cu. Jakob nang cu Pathian zong na paih minung zong na paih na tai hna ti. Na min aho thla si. Thluachuah a pek hlan ah Bawipa nih teitu a si zia kha a theihter lawng si loin a min a hal kha. A min Jacob, Jacob cu mihleng midehlengtu tiah kan ti khawh. An kan chimh lengmang ko si ko lo maw? A sullam mi a hleng lengmang tu a si kha. Khakha na si ti lai lo, Israel na si cang lai ti. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tu caah hin aw Abraham ti zong kan ti ṭung lo, Isaac ti zong kan ti ṭung lo, Israel ram ti a si cang khi aw, Israel miphun ti an si cang khi aw, a si ko lo maw? Cu miphun rocotu fater sinak a conak kha Bawipa nih a van confirm mi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah lungdong lo in Bawipa a tlaih peng caah a si. Tuzan caan ah hin a si nih Jacob lawng ma min thar a nei ve lai e. Si hlah e, nangmah le keimah zong min thar kan nei ve. A ho thawng in? Kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in. Hallelujah! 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 Tuzan caan ah na min thar cu hihi a si. Ka min thar cu hihi a si van ti tau siu. Pathian fa. Hallelujah! Rocotu! Teitu vialte lakah teitu. Hallelujah! Bawipa a ṭha tuk hringhran e. Tuzan caan na min kan min na min thar ka min thar hi bu rocotu teitu vialte lakah a teitu. Khuaruahhar a si ko lo maw? Khuaruahhar a si cu. A tam tuk mithiang kha na thiang maw thiang nei sei hlah. Sinatein Bawipa tlangbawi mithiang phun tlangbawi phun an kan ti cu. Kha vialte min thar hi to ho nangmah le keimah kan i tuah ruang a si maw? Si hlah e. Kan ṭhat ruangah a si maw? Si hlah e. Tuzan na thum zan kan i pumh ruangah a si maw? Si hlah. Thla kan cam khawh ruangah a si maw? Si hlah e. Nangmah le keimah tuahsernak pakhat hmanh i tel loin kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan tuahpiaknak cungah kan comi min thar a si. Hallelujah! Sining thar a si. Chim duhnak a identity kha a hngalhter ko. Na identity kan identity hi a ngaingai te ti sisi ahcun mu Khrih Jesuh nih a kan tuahpiaknak thawngin kan comi nunnak thar khi a si. Hallelujah! Cu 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 i lak ko, cucu pei khamhnak tiah ti lengmang mi kha si ko cu. I lak ko, lunglawm tein i lak law nan nunnak ah khan hmang ko. Na thian lo zong kai cu mithiang ka si ti ko. Na tei lo zong kai cu teitu ka si ti ko. Na co rih lo zong ah rocotu ka si ti ko. A fa ka si ti ko hna usih. Cu nun kan hmurka in kan chim lengmang kan sining kha kan sining kan identity kha kan i lak i kan i nunpi si ahcun mu khuaruahhar ṭhawnnak na nun kan nunnak ah kan co hrimhrim lai. Cucu cu Jacob nunnak zong ah kan hmuh i Jacob nunnak zong ah a comi a si. Thluachuah a pek ti a ti. Min thar na min cu Jacob a si ti lai lo, Israel a si la ti a ti la thluachuah a pek. Thluachuah timi hi nang zeitin dah na tah ve? Thluachuah timi hi tuzan caan ah nang zeitin dah na tah ve? Kan mit nih hin aw Laimi kan mindset hi khuaruahhar a si cu. Rum deuh paoh le thluachuah. Si ka lo ma cu rum ṭhawn deuh paoh le thluachuah. Chawva tampi ngeih, inn le lo tampi ngeih, motor tampi ngeih le ai annih cu thluachuah a co tuk kan ti cu. Cucu lawng cu a si maw? Cucu lawng khi a si lo cu te. A si lo tiah ka ti hrimhrim lo mu. Thluachuah a si a ngaingai te cun inn lo tampi ngeih te hna Bawipa thluachuah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chawva tampi ngeih i business ngan nganpi neih zong hi Bawipa thluachuah a si. Amah tu cu kan khur ka ruahnak le kan cuanhnak han kha lawng kha si ve hlah seh. Tuzan caan i na dam hna hi thluachuah a si ko lo maw? Na dam i tuzan caan ah thim ding tampi lakah Pathian biakinn na van i thim le Bawipa bia na ngaihmi hi thluachuah a si ko lo maw? Thluachuah a si. Na fanu na fapa hna an dam rih le tuzan tiangah chungkhur khar kan tlin hna i Pathian thluachuah a si ko lo maw? Pathian thluachuah hmete a si ee. Pathian thluachuah hmete a si ee. Kum thong nih le kum 20 le kum 19 in kum 20 in kum 20 le kum khat in kar kan hlannak chung vialte ah ei lo ding lo in an kan chial a cozah hmang in ti le rawl an kan petu Bawipa thluachuah ṭhiamṭhiam dakaw a si. Kan rel ah hin cun mu pakhat nu pakhat a dong lo. Pathian thluachuah hi a tam tuk dakaw. Na fanu na fapa na biachim a ngaih le aw cahriat ma tein ca thiam le hawi ah van zoh tikah zohchomi si te hna hi Bawipa thluachuah rosung tuk a si. Cathiam hna hi Bawipa thluachuah a si ko. Kan rian ṭuannak kan thil tinak ah kan dam i rian kan ṭuan khoi rian kan i hmuh zong hi Bawipa thluachuah dawh a si. Biakinn a si ko natein ai dawh lomi lo ko hmanh sehlaw zun in pawng kan kal khawhmi hmanh khi Bawipa thluachuah a si hi mu. Ka phak ka ah khan aw pawng ka kal kho lo ka thi deng. Ei nih le ka ei fawn ṭung a chuakmi a um ti lo. Ka re theih tuk ning hi. Ka um zong bak hin ka hmal hma ka luak chuak zeitin dah ka um dih. Cucaah cun mu nun ah hin thluachuah rel thiam mi si hi Bawipa thluachuah a let in an kan coter tu ah cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun thluachuah kan timi vialte hna hi fale an run ṭhancho te hna khi a si cu a te. Zeidang dang um lo khin khiti khual kan tlawnnak tete ah han kan ngiat ka ngiat tawn hna le an fale khi zei hlei khi an si lo na tein an tu le khi an tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Khi khuaawng an tong thlaw an chuak an fale khi thlaw an chuak. An unau rual bak hin thlaw a chuakmi kan um. Ziam hi hin ha chungkhur khar hi hin ha tu farual hi hi tluk hin an chungkhur khar hi a nuamh hnga an fale hi zei ruang hi tluk hin fimthiamnak lei in siseh a zei lei paoh in ziam hi hna chungkhur khar hi ai thup mi zei dak a um ko la ai khoi an pi le an pu hi zei bantuk minung hlan si ti van i zawt cio hmanh usiu mino lio ahcun kan thei theng lo cu atu cu kan van upa ve cil kan kan kum nih bia van chim ve le si cu kan van i zawt tikah khan kha bantuk nu kha bantuk hna chungkhur khar kha a hram a rak um peng cu a hram ummi cu tu zan caan ah nangmah le keimah bantuk in mu tleichihmi hi an rak ngei peng Bawipa zeitluk i har zongah kan thlah lai lo ti si cu zeidang chung cu van um rih seh ka tahchunh lengmang mi senior te chung hna hi aw kan senior te chung hna hi kan senior a pa hna hi khuahring tlang i an rak ti ning hi cu khuaruahhar khi a si khuahring tlang bak ah khin do thong tha phur in evangelist hmasat bik rak si cu mu pastor hmasat bik an rak ti ning hi cu ayai khuahring tlang pawl hi cu thluachuah an co bal la lo an rak kan ti hmur laka zong in tuahsernak zong in cu tluk tiang cu a rak si nain ai tlaih peng le an tufa le khi zoh ahcun zoh sawhsawh ding khin an um lo ya ti kha a um peng ko an tlau lai hlah maw kan ti nain a donghnak an tlau thai bal lo zei bantuk fale Pathian ai tlaihmi fale an si hi ka han sailo nu te hi a ummi sailo nu hi a van ra le tuzan nih a caan hman kha ka philh le te phundang zong an ruat lo in an fale zoh tikah khin te an nih chungkhur khar he te ti khi um ngai ve cu Bawipa hmai i an rak kunnak le thla an camnak kha a caan a za cang ti an fale nih a theipar an comi si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Midang pipi khi va banh ding khi khi a hlan lio cu cu si ti nak kan mit ka hmai ka i ummi bak hi van i la tu hna hmanh usiu. Tuzan caan hin ka van in char thiam hna lo na si. Van in char thiam hna ning la nan tuan bia hi van i hlat cio usiu law. Tlaihchih nun le kan thlah bal lai lo Bawipa. Zeitluk i a har zongah, zeitluk i fahnak ka tuar zongah kan thlah bal lai lo tiah a ri tlaih lengmang mi a theipar hi cu ai dawh zungzal ko ve. Ai dawh zungzal ko ve. Cu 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 tu zan caan ah Bawipa kan thlah bal lai lo timi i tlaihchih mi, sehchih mi nun nei in tu zan caan hi lawi hna usih tiah tu zan ah kan sawm hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thluachuah ka timi a chawva lawng kha a si lo. A inn le lo lawng zong kha lo. A deng a zal chihmi kha a tam tuk. Cu vialte cungah hin mu nawl ngeitu Bawipa a si. Tu zan caan ah hin vawlei si ṭhatnak le hnangamnak le lungdaihnak hi va kawl ve hman. Hlaphuah thiamtu pa nih a tim cu ka kawl lengmang le ka hmuh cang tiah ka ti le an nih an lo dih e. An nih an lo dih e. Vawlei hmuhmi thluachuah cu kan hmuh cang rua kan ti nain an lo dih. Sihmanhsehlaw mi lungduhnak a tlintertu Bawipa nangmah lawnglawng na si ti. Hallelujah. Cucaah cun kan lungduhnak a thei i kan lungduhnak a tlinter kho i cu thluachuah ram an kan hruai khotu cu kum thong hnih le kum 20 le kum hnih a kan chiahpiakmi Bawipa thluachuah tling tein kan innchungkhar khar nih kan nupa farual in ka coter khotu cu tuzan caan ah hika hmun ah kan rak thangṭhat i kan hawikomhmi kan biakmi kan Pathian lawnglawng a si. Kan thlah bal lai lo Bawipa, hi ka thlacamnak na ka leh hlan lo. Kan thlah bal lai lo Bawipa, ka fanu ka fapa nih na dawtnak an theih hlan lo, ka pasal nih na dawtnak a theih hlan lo, kan chungkhur kha revival kan co hlan lo, Khrihfabu nih revival kan co hlan lo. Hallelujah. Kan dam hlan lo, thlarau in kan dam hlan lo. Hallelujah. Khrihfabu revival kan co hlan lo, kan miphun ah taksa in luatnak kan hmuh lawng si loin thlarau hrimhrim in luatnak kan hmuh hlan lo, na hmaikun ka ngol lai lo, kan thlah bal lai lo tiah tlaihchih nun he tuzan caan ah hika mun in Bawipa nih kan hruai ko seh ti kha hika han ka van in sawm duhmi hna si. Kan theihmi thawngṭha Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.